Iteka umushikiranganji wa mbere wa leta y'Uburundi, banyakubahwa mwagendanye n'iteka umushikiranganji wa mbere wa leta y'Uburundi, nyakubahwa musitanteri wa komine ya Muramvya mwatwakiriye hamwe na bagenzi banyu barongoye ayandi makomine agize intara ya Muramvya, nyakubahwa mukuru wa sentare y'igihugu ikorera mu ntara ya Muramvya, nyakubahwa mushikirizamanza mukuru wa Repubulika za mu ntara ya Muramvya, nyakubahwa komiseri w'intara murongoye igipolisi ngaha mu ntara ya Muramvya, nyakubahwa murongoye ikambi ya gisirikare ikorera ngaha mu ntara ya Muramvya, nyakubahwa murongoye umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ngaha mu ntara nziza ya Muramvya, banyakubahwa murongoye ibisata vy'indero, amagara y'abantu, ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, n'ibindi bisata vyinshi vyaserukiwe muri ino nama, banyakubahwa mwaserukiye abandi mu bisata vy'ubudandaji, abaserukiye amadini, abaserukiye amakoperative, banyakubahwa murongoye urwego rw'intwaro mu mazone agize intara ya Muramvya, banyakubahwa mujejwe umutekano, abamenyeshamakuru, uwo ari wese yumve mw'iteka n'icubahiro ahabwa n'Uhoraho Imana yaturemye. Tugire amahoro, tugire amahoro, dusaba amahoro, umutekano, demokarasi n'iterambere mu ntara no mu gihugu cyacu ciza c'Uburundi. Mfatikanije na mwebwe mwese muri ngaha, nagomba mumfashe tubanze tubikubwire Imana ishobora byose iyo yadushoboje ikadushikana muri kino kibanza turi bazima, maze tugahura, ikanongera ikanatuzanira umushyitsi w'iteka ridasanzwe, nyakubahwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'Uburundi, kandi gatako ikaba yamudushikaniye hano amahoro no mu mutekano ntangere. Mu nkundire yo kubw'ivyo twegukire cyane Imana yacu gushobora byose, mugikomera amashuri cyane. Mu nkundire kandi dushimire bimwe bivuye ku mutima nyakubahwa umushyitsi w'iteka ridasanzwe, umushikiranganji wa mbere wa leta y'Uburundi, wewe kuri uno munsi uri hejuru yiyumviriye agahitamo gutera iteka intara nziza ya Muramvya, tuzi n'imirimo myinshi kandi ihambaye asanzwe afise, ariko uno munsi akaba yashimye gukorana natwe mu bikorwa by'uno munsi. Naha nyine mukundire mugize ibiganza mwebwe abasangwa tukegukire cyane. Nyakubahwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'Uburundi, ku izina ry'abenegihugu b'intara ya Muramvya, abari ngaha n'abatashoboye kuhashika twese twaserukiye, eka no ku izina ryanje nyene, ndi n'icubahiro, iteka n'akanyamuneza ntangere ryo kubakira icese ngaha mu ntara nziza ya Muramvya. Ekaze mwisanze, mugubwe neza, munezerwe. Turabakunda kandi turabanezerewe. Abasangwa n'ubu mugungire tumwakirize amashi menshi cyane. Turabakeje nyakubahwa umushikiranganji wa mbere ku mabanga mashasha muherutse gushingwa na nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cacu, eka na twebwe twese Abarundi ibiciye mu bo twitoreye baduserukira. Tubifurije kuroranirwa muri ayo mabanga, maze mubandanye mumurikirwa n'Imana twashize imbere muri icyo gihugu cyacu cyiza c'Uburundi. Iri teka umushikiranganji wa mbere, intara ya Muramvya uno munsi mwateye iteka, intara itekanye mu bice byayo byose, mu makomine yayo yose uko ari atanu, amazone 15 no mu mitumba 99. Abenegihugu bakaba bari ku kivi mu bikorwa by'iterambere, mu kurima, mu korora, mu kwiyubakira inyubako zitandukanye, amasomero, ibiraro, ingoro z'abarongoye imitumba, mu kwitunganiriza amabarabara y'imigenderanire, eka n'ibindi bikorwa biri mu bisata bitandukanye bigize ubuzima bw'abenegihugu. Nubwo muri rusange ibintu byifashe neza, uruzuba rutiye rwarabangamiye imirima ngaho mu ntara ya Muramvya, ariko abenegihugu kuri uno munsi uri hejuru barakenguruka ukuntu Imana yongeye kutwibuka. Nubwo haciye haca akanya imvura irongera irasubira hejuru, ariko kandi Imana yongeye kudutera iteka ngaho mu ntara ya Muramvya, maze mu bice bitari bike biyigize twaraye turonse akavura. Kuri ibi vyerekeye uruzuba ruhitiye, abenegihugu b'intara ya Muramvya barakenguruka akamo muherutse gutera abarongoye intwaro mu makomine, aho mwabasavye gushyigikira imiryango y'abantu ikora imirima yabo yahuye n'uruzuba, mu kubaronsa imbuto kugira ngo bongere kwisuganya batere imbuto. Ako kamo ba musitanteri barongoye amakomine agize intara ya Muramvya bagafashe nkama, maze bararonsa imbuto mwene iyo miryango y'abantu bikora, hanyuma nayo irongera iragenda irabibura iratera, naho imvura itabandanije igwa neza ku rugero rushimishije. Ivyo rero abenegihugu bakabikesha ubutwari bwanyu n'ako kamo mwateye abarongoye amakomine, mukabamurikira kugira ngo babandanye na ntaryo bitwararika ineza y'abenegihugu. Ikindi, iteka abenegihugu ngo iherutswe gufatwa na leta y'Uburundi yo kuvana mu benegihugu ibinyobwa byavugwa ko bihinguwe mu biterwa bya tangawizi na gingembre, aho rero bagasaba ko iyo ngingo yofatwa no ku bindi binyobwa bikwiragiye mu benegihugu, ariko kandi biboneka ko bibangamiye amagara y'abenegihugu. Ngaha mu ntara ya Muramvya turafise uturorero tw'abantu bamaze gupfira mu bunywero bariko barihereza muri ibyo binyobwa, abandi nabo amagara yabo agashira yoga buke buke ku mvo za mwene ibyo binyobwa bibangamira amagara y'abenegihugu. Turiko turagendagenda mu misozi, mfatiye nk'akarorero kubera igihugu twahuye ku munsi wa gatandatu, nibo bavuga ati: "Nyakubahwa Buramatari, mu gihe mwene ibyo binyobwa byobandanya biri mu benegihugu babihereza, bati tugiguhaye ikiringo c'imyaka." Idashika n'ibiri, ati muzoba mutwara abenegihugu, muri bo ata n'umwe azoba ashoboye guterura ikintu c'ibiro 10. Nyakubahwa mushikiranganji, iryo jambo ryarakoze ku mutima. Ndumva ko by'ukuri bwa bundi noneho abenegihugu bo babonye kuva kera yuko hari ibintu, hari ibinyobwa biri muri bo, biri mu bunywero butandukanye, byiherezwa na bamwe muri bo, ariko kandi ugasanga bigaruka kuri intambamyi ku magara meza yabo. Nyakubahwa mushikiranganji wa leta y'u Burundi, sinagomba mu bisanzwe kurondogora kuko ijambo nyamukuru uno munsi uri hejuru, turishima, ni rya mwebwe abashyitsi badasanzwe mwatugendeye. Nagomba rero kuri ubwo sabe abasangwa turi hano, tuze gutega yombi iryo jambo, maze tuze kurisabikaniriza abatari bake batashe gushika ngaho uno munsi, twaje duserukira. Nkabasozeye rero rino jambo, nongeye kubaha ikaze, ndabipfuriza kumererwa neza, mururanirwe ngaho mu ntara nziza ya Muramvya. Mu kanya tubateze yombi nyakubahwa umushikiranganji wa mbere. Niharambe rero leta mvyeyi, leta nkozi, niharambe n'icubahiro umuvyeyi wacu, niharambe amahoro, umutekano, iterambere na demokarasi muri kino gihugu cyacu. Imana mushobora byose igihugu cyacu Burundi, ibandanye iyobora Uburundi, ibandanye itumurikira, tugire amahoro.